Республикань столицасонзо ушодозесь покодеманс музейно-архивной комплекс. Од зданиятне сувайть колмо культурань учрежденият, те краеведческий музейсь, архивная службась да кармасть ванстовомо эрзянь лемсэ музейть фондонзо. А вана Максюнеря перьфперть лангс ошт кучкакурозонзо комплекс торжественной панжомазонзо пуромсть ламо ошонь нинжида да эряйда. Те, конечно, велась, наверное, мекельдень кизэтнень кеманьшка кизэть автомилашель. Сейчас мес вообще косо строявсть музей, музейный комплекс, минь семь регионтнэсэ содасть зярдо работами. И тясо мон мелявтса кода проекция, вот здесь Петр Николаевич Тултаев якась мартынс кода кода согласовывали, кода потом он в ке проект малат Ульяновский марты половность проект. Я ламуль стевда, ламу ласькин демада, ламу ну, ламо ётась время, да те проект не марте уставась строим. Конечно, сань ваномонзо мезть аселись. Мордовия тетюняцесь валонязымасынзо аравтозень каршо ктянень пингой музейть, творческий организмать марта. Конанст ули кода афансек ванфтамс история да паршихнень, а тяфта жо шартымс мяль национальной юрхненде. Кастомс эсь шачема масторти кельгемать. Воронина лемсэ краеведческий музей терявсынзе конат кизэ тешкстасы сядо кизэнь юбилеенз, панжовсь од лопаня. Царский ды войнань пингень сокань видень ды купецень эрявонь экспозициятнень невтсть од теевемасо. Оцювась занси пялькс, конат леньф мокшэрзя народь культуранстэ да эрявонсте. Мокшэрзянь куть, щапне, кудботмань паршихне, азынцась кунардым пингень ломатнень эрявснан колга. Тясо минь ламо мокшэрзянь экспонатт. Синь нефти, синь азынцась кода мокшэрзянь народ культуранс, обуцянзан, традициянзан. Те музейный комплекс, течи невтеви ламо мастер-класс. Конатнесэ минь кода ингельдень мокшэрзянь народ, мезэ ульсь, мезе тиенсь мокше, ингельдень мокшэрзянь народ. Краеведческий музей марта рядса кармасть покодема республиканской архивная службась да ванстовома косо кармасть ащема эрзя лемсэ музейть фондонзо. Конанцеса шидаингале савсюлем съемочной группанканди. Те здание строявтявтане, чтобы каждой коллекции эти улель запасник. Тяс кармасть ванстовома и скульптура, и живопись, и графика. Тяфта же декоративно-прикладное искусство. А сейчас меня считаем а запасник тесо коса нефть народной искусство. И ваномак первпельге нейсась, что симбатят музейная предмет на синтив шуфтста, то есть меню летав там специальная инструкция некие, куна коса тешить, куда не рявихт ванфтам с предметны. Сембе экспонат не кармасть ванфтовома искусствань шире коряс. Сяс мессери материал цонтин температурно-влажестной режимац. Здание сатив приточно-вытяжной система, конансвельди тивы эрявикс микроклимат. Улих тянем пинга реставрациен коряс мастерской. А тянем пинган технология не лездыхть афантек реставрировандамс, но и тяфта же тиньем с паршихненди диагностика. Ули дезинфекционная камера снуге. Од паршихнек у нас Сашин мин коллекция, знакав сразу минь путнасась к запаснику. Ули тяфтама пинге, что ват там амельгаст. Ашли куда мангисост, куда а летят предметные, ашли тосы исост куштама, куда манги и шинятки вансаски, форматки мельге наблюдаем. Ули дезинфекционная камера, коса можно продезинфицировать от паршихник, у нас сувахтмин коллекция. Знак тяса же улихти дополнительная полка, та в себе полка от нелангсащих экспонатны, потому что коллекция некий пополняется, улихти Казнят, конат каземс минденек художниктне, народной мастертнэ, вот, те фондохранилище тев, конечно, с перспективой, то есть карми пополняться фонд или возможность косыть од паро шитне ванфтомс. И эряви азомс, что од фондохранилищась тев симбась, чтобы минь культурное достояниенек, национальное достояниенек ванфтоволь. Музейной комплекс кеподезь паравасца. Мокшэрзянь подворья ды культурань ваймамань парк ваксса. Тя кортавкать колга. Тя вась кармая кельгавикс туристтнеде, конат шарфтыхть мяль минь региононь конде.